no foi Amuia Falealili lato. Amuia Falealili o kumongia nga. Ai a fai ele fia ku malo ia o te tonu foi o la o tilo ia ia el pulenga ai ku malo ku mai ole ku malo ni o Falealili lau kilo ia ile melngi ia a fai la ese ngaka le pela lu bingo kala le ko foi e koi ese le malo si le pusinga ku ngale me e o ka bagu le langa ia ko pa ka ko le fa pegi le o tul fai nga malo o le ula mai se me fo nge wa lua ia fo ia mix cao o Falealili ai le bagu o Falealili ia de ka fa non ma lo fa tai o te yo ma mene lo fa so o le tai mile nei e te tau I tangata o le tu malo ona ave la lato fa taua mo lato lava awange I kau fa amalia inga se kangaka se ko kasi onga ua le kau lau olonga mga onga na ruinga fa metalanga asira sila ne ia Falealili ma I sa fata Falealili momua ma sa fata momua le ia keise sia mingiska uma ko Sui Palemia peila al fa tala le fa tu nei awa ole upu moni a ele se upu evangei po se upu se ser kala le ufa to ilunga program nei a to e fo I faingi pa elections sa umar ko ilalo a o ko ilalo popo ma fu isa leanga sa fe lolo maya le election kelenge nga fai sa ya le matenga a ole to e fo ile o fai pa elections o si la fia ele ku malo ole o ku mang malo le fast awa pesuia mai ingu mela ia ola over marco se fu ole fo sisila o ku ko kasi umaia ole fa kari mai si ku ko kasi se to e fio tu le fio ngar Palemia I Samoa ona to so ole pule o fio uma ku ko kasi il fast le nga fo ola o mala bala mai tu malo so ole fa ku ngala le ava ku mo Falealili ia me se fo yo sa fata mo Falealili mo nga onge ya funga mele ai ko ela kulo ali ioi le la ukara ngwa fa le ala tawa na one ya funa mele ai le to ela tulo fo ia le to singa siom ole ale winga ole fa matalanga ave ese ia lo ka ko loko ki nga marifia kawi masui onga o se kanga ka se ko akasi ua le manguia po se si olo ku ngai meia ai fa mua le manguia laukele o ngawa yo ko ao kofia mingiska ngawa yo ko ao Sui Palemia o lai Palemia kai mi ngai kulowa ata to wo I me sa o ngi se mo lai ku le foi I le kai mi ngai le anga o ko finga ya le fa sunga la au le maleto o le malanga mai ar kanga kala ya ile le action ningole operations o le ku ngi kai mi I te tonu Samoa lai to toi il ko foi pule Falealili kasi ku le fionga mingiska so ala fala tu na le nei taimi or ngai kai ro ku malo vai or ngai kai ro ku malo mai taimi ato ale nei na fio mai le fionga de Palemia awala ngai ese le running al sunga la au le male to olana administration ese mai meinga ka ko sawa ya mai ngiso Palemia wo ko ngai po fiar me yai mai yai ka fi uma me se ko fo ya kul Palemia ana no to sila ni ta wo fiar fon ne to sila o lai fa ngai yo ya le operations o me uma to la le wing or fam telanga fa popo mo fono fa pi fi ngalo o afionga ni ya ko ki makale upenga to esa sa are fa o pe yo le tala sunga me pai pule na fai le mali to ioi le anga e unu wata fenga ai se fuki ai fo vai singa no wa le pomon a o fe siringia finga ngalo I kuma o Falealili mua o ayo au le melia o ai le au ai o pomon ya le a tawo ma vui e ko ke le akure au le fia il mele o fai ai ona o se mana onga o se tangata se malo si anga I tu atu o le ka mo fai unga ngai mea ya o le vai ngale